Seid willkommen, es is endlich wieder Zeit. Der Bauer Michel is am Start, für euch in Ewigkeit. In Niederbayern, da is a Ort, den ich im Herzen trag. Lambrecht eins zu eins gebaut, an jedem lieben Tag. Ja!